Bagaimana hukumnya makan di masjid? Boleh, asal jangan mengotori masjid. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjailan di masjid. Bagaimana hukumnya merokok di masjid? Dâ' remma hokomma aroko'an di masjid? Ollè, sè penting jhâ' solat. Kor jhâ' somet roko', mon somet ta' ollè. È masjid, è masjid. Jelas, jelas. Dhâddhi, mon aroko' è masjid somet, hokomma haram. Ini sesuai pendapat yang dikemukakan oleh Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani, bahwa aroko' è masjid ka'dinto nèka termasuk haram hokomma. Wah, bâdâ sè protes. Ma' haram aroko' è masjid? Jhâ' rèngan orèng ngakan bâng potè, ngakan bâng mèra maso' ka masjid nèka hokomma coma makro. Kan bâuna ghi' ta' nyamanan bâuna bâng potè bân bâng mèra. Kan ghi' nyamanan bâuna roko', ma' haram. Aroko' è masjid nèka dhâbuna Syekh Ismail, bânnè coma mas'ala abahas bâuna, tapè aroko' è masjid nèka istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep nangèna bân arendhâ'aghi masjid. Makanya, merokok di masjid, ghân ghulâ madhâpa'a mangkèn. Mon bâdâ acara è masjid, langkong saè para kèyaè jhâ' sabâ' è masjid. Sè nemmonè bâdâ masjid aroko' kabbhi sanèka. Èngghi kan kodhu madhâpa' kan nèka hokom, ta' èngghi, Ka'? Ghulâ parlo madhâpa', saè nyarè'aghi tempat laèn, masjid dikosongè. Bâri' bâcaan, ta' langkong jhâ' aroko' è masjid sanèka. Tapè nèka bâdâ è masjid, Kèyaè, nèka ampèrra. Ampèr nèka harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Padâ, mon è dâlem aroko' haram, makè è ampèr haram aroko', para rabu. Jelas? Yâ, sè penting la marè ngabâlâ. Ètoro' sakalangkong. Ta' ètoro', ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan, ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampiyan èporbor, ta' kèra teppa' ka engko' la yâ ka'iyâ. Sè penting ko' la marè ngabâlâ, tapè insyaallah ètoro' marèna. Ta' èngghi? Insyaallah ètoro'. Jhâ' bâri'-bâri' kèng ta' tao sè aroko' è masjid. Maghân mangkèn, mon aroko'a, toron ghâllu dâri masjid. Ghi, Ka', ghi. Mon aroko'a, toron ghâllu dâri masjid. Jhâ' aroko' è masjid. Mon aroko'a, toron ghâllu. Marè aroko', ongghâ polè ka masjid, ta' ponapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Al-ayah, sadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, utamaèpon ajunan Kyai Haji Hamdi Syirbini, pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum Sumber Wringin, matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Lora Arif Hamdi, Kyai Haji Mustafa, Ustadz Suja', bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir è kasempadhân mangkèn, nyo'on sapora dân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Al-umara, utamanya kepala desa Pananggungan, ghi' ka'dinto Bapak Yuni Bagus Mantri beserta aparatur dhisaèpon, juga secara istimewa hadir di tengah-tengah kita Haji Tohari selaku anggota legislatif Kabupaten Bondowoso, sahibud da'wa wa sahibul manzil, pengasuh lembaga TPQ Al-Hidayah, ghi' ka'dinto Kiai Abdul Muiz, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, ta' kalèp jam'iyah sholawat, napa nyamana? Baitul Hasanah. Baitul Hasanah sè ampon mimpin pamaosan sholawat bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân mangkèn ètakdir tapangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Samoghâ'â sadhâjâ ajunan sè hadir sareng Allah terros èparèngè kasehadhân. Èparèngè sehat wal afiat. Èparèngè omor sè lanjhâng. Mon parlo mandhâr ta' tè-matèya. Sapa amin, ya? Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat ka'dinto, samoghâ'â kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Kalabân syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Amin. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Kèng jhâ' endher mangkat, ngghi. Laonan, nang-tennang dhimèn. Tapè bilâ'â saos abâli ka Allah, mandhâr dâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Dâlem kabâdâ'ân sèdhâ ibâdâ ka Allah. Mon parlo mandhâr sèdhâ teppa' ka arè Jum'at. Karna sèdhâ arè Jum'at nèka èjamin salamet dâri sèksa kobhur. Terro matè Jum'at? Du arè aghi'. Lè'. Terro matè Jum'at. Lanjâ' la. Budiyân, budiyân ghi, kèng mandhâr teppa'a arè Jum'at. Kèng jhâ' abhâreng ten-ghânten ghi. Adâ' sè ngalèya lobâng. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Acara è kasempadhân mangkèn nèka ada dua acara yang digandeng atau dirangkai menjadi satu acara. Yang pertama, Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Sè nomor dua, Haflatul Imtihan dan wisuda yang kedua santriwan santriwati TPQ Al-Hidayah. Samoghâ'â sadhâjâ sè èkaniyat bân sè èkasajjhâ bi' kaulâ ajunan ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân ollè ridhoèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kalabân Isra wal Mi'raj, Kaulâ bân ajunan sajân ngastètè dâ' ka ibâdâ solat, kalabân haflatul imtihan awil ikhtibar, potra-potra kaulâ ajunan sè bâdâ neng TPQ Al-Hidayah èpadhâddhi na' poto-na' poto sè ahlil Qur'an. Amin. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng towana. Macellep sampè' akhèrat. Mon karo macellep è dhunnya, pajhuwâl es krim macellep, pon. Macellep sampè' ka akhèrat, bahkan bisa ngangkès budiyân ka rèng seppona, èghibâ rèng seppona dâ' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin, mangkana Rejjeb ka'dinto termasuk bulan sè istimewa, yang di dalamnya di bulan Rajab ka'dinto ada peristiwa luar biasa yang dikenal dengan Isra wal, mangkana è bulan Rejjeb nèka amalna nèka cè' bânnya'na. Ada amalan-amalan khusus. Sampèyan mon maso' bulan Rejjeb ada istighfar, "Rabbighfirli warhamni wa tub alayya." Èngghi, bâdâ ghi? Èbâca bârâmpa kalè? Bârâmpa? 70 kalè. Nèka bulan Rejjeb nèka. Sè maca nèka bulan Rejjeb, kolè'èng ta' kèra maso' apoy naraka. Dhâddhi orèng mon maca nèka, "Lam tamassan naru lahu jilda," orèng mon maca nèka kolè'èng budiyân ta' kèra nyeddhing apoy naraka. Mon ta' abhâjâng, ya, è dâlem potthon. Kolè' ngetthok sè ta' apa-apa. Ya, coma cè' ngakal bâdâ orèng bhâjâng lè ta' abhâjâng pas maca nèka. Jhâ' sè abhâjâng bâ ta' maca. Èngghi, kan? Ajiyâ sè ngoca' èngghi jhâ' adâ' maca, jhâ'. Jhâ' ngalèng, ya. Èngghi, ya, kok. Ada lagi bacaan Jumat terakhir bulan Rajab. Ketika khatib naik mimbar, "Ahmadu Rasulullah Muhammadur." Nèka bulan Rejjeb, para rabu. Mon è bulan Rebbâ, tadâ' nèka amalan. È bulan Rejjeb. Bâdâ polè du'a sè nèka. Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna waghfir lana dzunubana. Ya Allah, berkahi kami di bulan dan bulan, dan sampaikanlah kami berjumpa bulan. Allahumma barik fi Rajab wa Ramadana waghfir lana. Sehingga Rejjeb nèka, para rabu, terjadi peristiwa agung luar biasa. Sampè' dâri moljâna bulân Rejjeb, sampè' è dâlem sèttong hadis Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Ala inna Rajaba syahrullah." Ala, enga'-enga', inna Rajaba, saongghuna bulân Rejjeb, syahrullah, panèka bulânna Ghustè. "Wa Sya'bana syahri," mon bulân Rebbâ jiyâ tang bulân, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa Ramadana syahru ummati," mon bulân Ramadhan jiyâ bulânna orèng Pananggungan, Pananggungan ghi. Pananggungan. Rejjeb bulânna Allah, Rebbâ mangkèn bulânna Kanjeng Nabi, manabi bulân Ramadhan nèka bulânna rèng Pananggungan. Dhâddhi sampèyan nèka mèlo bâgiyân bulân. Amin. Mangkèn sanèka. Anapa bi' Allah Rejjeb nèka mè' èako bulân? Rejjeb bulânna Allah. Lah, kan sakabbhiyânna bulân è dhunnya nèka bulânna Allah, para rabu. Èngghi napa èngghi? Bulân nèka dhing Allah kabbhi. Anapa Rejjeb nèka mè' èako bi' Allah? Ma' bisa, kan adâ' sè bisa aghâbây bulân, kan? Mon rèng Pananggungan dâ' palèng eppol karo aghâbây lan-bulânan. Mon ta' ka'-sèka'an. Dimma pas aghâbâyâ bulân? Ta' bisa. Lah, arapa mè' ghi' èako bi' Allah? Saya menemukan penjelasan dalam satu kitab, ada kitab namanya Is'afu Ahlil Iman. Neng kètab Is'afu Ahlil Iman nèka ènyata'aghi, mon bâdâ bhârâng nèka èako bi' Ghustè Allah, Nèka nunju'aghi bahwa bhârâng sè èako nèka bhârâng molja luar biasa. Napa'a saos, mon èako bi' Allah, maka bhârâng sè èako Allah nèka bhârâng molja luar biasa. Bânnya' sè èako bi' Allah nèka bânnè coma bulân. Apalagi bhârâng nèka sè èako bi' Allah. Ka'bah, Masjidil Haram Mekah itu pertama kali dinyatakan sebagai Baitullah. Napa Baitullah? Baitullah nèka romana Allah. Bâh, ma' Allah ngako roma ka Ka'bah, ma' Allah ngako roma ka Masjidil Haram. Pola Allah bhuto roma, bhunten, ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti neng kètab Is'afu Ahlil Iman, mon bâdâ bhârâng nèka èako bi' Ghustè Allah, nèka nunju'aghi bhârâng sè èako nèka kèng cè' moljâna, para rabu. Wa sa'iral masajid, bân sakabbhiyânna masjid sè bâdâ è dhunnya, nèka èkoca' romana Allah. Mangkana masjid nèka kan nyamana, anyama bait, napa? Baitur Rahman, ghi. Kan bâdâ, kan? Bâdâ masjid anyama Tosari, adâ. Kan masjid nèka nyamaè Baitur Rahman. Napa Baitur Rahman nèka? Romana Allah. Baitur Rahim. Baitur Rahim, Rahim nèka Allah. Dhâddhi romana Allah. Semua masjid yang ada di dunia itu rumah Allah. Mè' èkabâlâ romana Allah, pola Allah nèka parlo roma. Bhunten, nèka nunju'aghi sakèng dhâri moljâna masjid, sampè' masjid nèka èako dhâlem bi' Allah. Mangkana masjid nèka satu-satunya tempat sè kaulâ bân ajunan ollè i'tikaf. Salaènna masjid, kaulâ bân ajunan ta' bisa i'tikaf. Napa i'tikaf nèka? I'tikaf nèka sampèyan maso' ka masjid, baik lakè' otabâ binè', saamponna sampèyan maso', sè langkong saè abhâjâng solat sunnat tahiyatal masjid ghâllu jhâ' kor toju'. Saamponna toju', pas aniyat, sanèka niyaddhâ. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjidi taqarruban lillahi ta'ala. Mon ta' onèng ca' Arab, ta' osa ca' Arab, langsung ca' Pananggungan. Ta' osa theng-mathengtheng, tako' teppa' ka duwâna Petra sè èbâca. Bâ, mon ta' tao ca' Arab, dinah langsung ca' Madhurâ. Niyat kaulâ i'tikaf è masjid ka'dinto, kèng masemma' abâ' dâ' Allah. Toju' empèyan. Sampèyan salama i'tikaf, mon la marè aniyat, pas i'tikaf ju'-toju' è masjid. Napa-napa polè sampèyan nèka adzikkir bân ngajhi Al-Qur'an. Tèdung, tèdung è masjid sampèyan. Tèdungnga sampèyan ètolès ibâdâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâjâ, kor marè niyat i'tikaf, sampèyan toju' è masjid, napa-napa polè adzikkir, napa-napa polè ngajhi Al-Qur'an. Tèdung, ngèddhâ sampèyan, ngèddhâna sampèyan ollè ghânjhârân. Mangkana Jum'at, Ka', ngèbâ bhântal bân sapo' kabbhi. Dia molè, ha? Tar tèdung èko. I'tikaf. Misalnya kèng i'tikaf ta' ngèddhâ. Bângkè, kan Jum'at nèka ada istilah tabkir. Tabkir nèka berangkat lagghu. Jum'at nèka orèng lakè' sè mangkat ka masjid nèka jân lagghu jân rajâ ghânjhârânna. Mon mangkat kol 8, padâ bân onta. Ghânjhârânna, ollè onta. Mon mangkat pokol 9, sapè. Kol 10, embi'. Kol 11, ajâm. Kol 11 lèbât 10, tellor ajâm. Lèbât 20, tellor ajâm. Lèbât 30, tellor ajâm. Mon mangkat la akomat rowa, karè tamanjhong. Nah, iyâ mon tellorra la kalowar kabbhi. Wah, ha, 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 èko. Dhâddhi berangkat kol 8, pas ngèbâ bhântal bân sapo', la pas tèdung kabbhi, Kanjeng. Sampèyan maghi sampè' bilâ ta' kèra mangghi bâdâ penceramah nyoro tèdung è masjid mon ta' satèya rè. Nah, teppa' ka penceramah sè ta' patè bârâs rè. Iyâ, maè tèngghu. Iyâ kan bâdâ ta' bârâs. Jadi, kita ini sama-sama sadar sebenarnya, ya. Bâdâ ta' bârâs, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana masjid nèka, perhatikan. Mangkana masjid nèka para rabu, tong-sèttongnga tempat sè bisa i'tikaf nèka masjid. Tempat lain ta' bisa, nèka sakèng dhâri moljâna. Nomor dua, barang siapa yang menemukan najis di masjid, maka orang yang menemukan itu wajib mensucikan. Jhâ' dântè'aghi, jhâ' torot. Sampèyan maso' masjid, pas nemmo tamanco' ngajhâm è masjid, sampèyan sè mangghi nèka wajib ngassaè, sampèyan sè mangghi nèka wajib maèlang. Jhâ' dântè'aghi, karna masjid nèka haram mon sampè' bâdâ najissa. Jelas, jelas. Ta' ollè bâdâ bhârâng najis è masjid. Mon roma nèka maghi bâdâ tamanco' ta' napa. Sè pentèng kor jhâ' ghâlâlâs. Mon masjid ta' ollè, sèra maso' masjid, mangghi tamanco'. Taman cong sampèyan sè mangghi nèka sè wajib soccè'è, jhâ' dântè'aghi ka orèng, langsung buwâng mangkèn kèya. Nèka sakèng dâri moljâna, Mas. Sapora, sapora. Empèyan maso' masjid, pas mangghi taman co' masjid. Carana ngassaè nèka bânnè pas èngallaghi aèng, pas èsèram, najjhis kabbhi sè masjid, to. Padâ bân sampèyan è compo' empèyan, pas bâdâ taman co'ong, bâdâ taèna kocèng, kocèng ataè è lem roma, ana'na sampèyan akemmè è lem roma. Sampèyan romana tehel, romana keramik. Pas langsung èsèram bân aèng. Iyâ najjhis kabbhi saroma. Maka carana dâ' remma, sanèka carana. Ngala' tisu. Adâ' tisuna. Bah. Ngakopa'. Bah, bânnè untuk ngassaè masjid, Di'. Ih. Kodâ èko. Èrèken nyangghu Android engko' bâdâ kodâna apa? Wahahaha. Ngèlong la ghâtel bâghellâ'. Anu bân sarong dâ' iyâ pakattas. Abâ tako' lato-lato. Apa kakè mè' aghellâ' enga' sèng tao rowa? Mau tahu aja urusan cowok. Apa? India. Ko' la takkowa'an potè asarongan soro alaghu gitu. Waktu pa' karè ngapa dinna' gitu. Èrè kèng ko' nyangghu bânnè kèyaè dâ' iyâ rè. Iyâ, ma' ngonjhâng engko' kakè, yu. La iyâ, mè' ta' ngonjhâng Valen. Sampèyan mon ngonjhâng Valen kan ta' osa soro, kan? Wo Sahrul Khan. Engko' lako ta' osa ngonjhâng pangajiân, ngonjhâng Valen. Nyaman aja. Pan èberri' mic ta' osa soro, ju. Wahai angin pengembara. Bâ ta' iyâ, mon Valen kan ta' osa soro, kan? La berri' mic. Terbangkan tirai penghalang di hatinya, agar merasakan getarannya jiwa. Apakah belum juga kau mengerti? Atau memang tiada cinta lagi? Ta' la aghuna tisu, rè. Pon, wis, èdingngaghi. Sampèyan mon nemmo najjhis è masjid, èngghi. È masjid bâdâ taman co'ong ajâm. Otabâ romana sampèyan bâdâ taman co'ong ajâm. Otabâ kocèng ataè romana sampèyan, otabâ ana' sampèyan akemmè ta' apèmpèsan. Romana sampèyan soccè. Dâ' remma cara nyoccè'è. Perhatikan, sampèyan ngala' tisu, nè. Maka najjhis nèka kala' ghâllu, sampèyan. Taman co'ong ajâm, taman co'ong kocèng, kala' ghâllu nèka, ghi. Kala' bân tisu nè. Kala' buwâng. Mangkèn kan karè pat-lampaddhâ nèka. Ngala' tisu polè. Ta' cokop tisu rè marè. Becca'è. Nèka kan ghi' bhuri pamowang attem manci'. Èngghi. Buwâng nèka. Ngèbâ bak sampèyan, buwâng ka lem bak. Ah, pas ngala' tisu polè mangkèn becca'è nè' saghuni. Marè becca'è. Pas eppèl kennengnganna najjhis ghi' bhuru, co', kennengnganna co' taman co'. Bân tisu sè semmo becca dhiddhi' nèka, eppèl sanèka. Eppèl pacè' bersèna. Paham? Buwâng ka bak kabbhi. La becca'na ghi' bi' sampèyan torot ghâllu. Torot pakerrèng, toraè kennengngan nèka. Torot pakerrèng bi' sampèyan. Paham? Maka nèka ghellâ' sè dâ'-adâ'eng najjhis ainiyah, mangkèn dhâddhi najjhis hukmiyah. Mangkèn najjhis tapè hokomma tho', bhârângnga la tadâ', tamancong la tadâ', lampettha tadâ', jhâ' marè èpèl bân tisu bâcca ghi' bhuru nèka. Ah, mon la karè najjhis hukmiyah, dântè' pakerrèng. Kapan kerrèng? Ta' osa sabbhâk, ngala'aghi aèng sagellas nèka, sagellas. Pas ènom. Sènga' akemmè kakè. Lha, nèka sè karè lampettha nè, sè karè lampettha sè la kerrèng, aèng nèka sagellas cokop. Nèka sèrammaghi, sè penting aèng lebbi lèbâr dâri kennengnganna sè èpèl ghi' bhuru, nèka ampon soccè, pon. Jelas, jelas. Ana'na sampèyan akemmè, toraè dimma sè bâdâ kèra sè èkayakini bâdâ kemmèna, bi' empèyan ellap ghâllu, ellap, ellap, marèna pas pèl bân tisu bâcca, rambing bâcca padâ ellap sanèka, ellap pacè' bhâlusèna, pakerrèng. Kapan kerrèng? Ngala'aghi aèng sacanthèng, sèrammaghi. Kèng jhâ' sèram tempona nèka ghi' bâcca, mon ghi' bâcca aèngnga najjhis kèya, karna sè bâcca nèka najjhis ainiyah nèka. Kan sè bâcca ghellâ' pèl-pèl kassa kan najjhis ainiyah kassa, kan kahanan najjhis aèngnga. Dhâddhi pakerrèng, mon la kerrèng nèka najjhis hukmiyah ampon. Mon la dhâddhi najjhis hukmiyah, tinggal ngala'aghi aèng sacanthèng, sèram bi' empèyan. Maka kor la aèng nèka lebbi lèbâr dâri kennengngan sè èpèl, nèka ampon soccè. Jelas, jelas. Sanèka carana, bânnè pas bâdâ tamancong ajâm pas èsèram bi' empèyan. Adâ' najjhis kabbhi sama roma jâ. Kecuali kèng tamancong ajâm bâdâ dhâ-kondhâng, iyâ baru sèram langsung pas ghâgghâr ka bâbâ ro. Mon è roma, najjhis kabbhi. Maka carana nga' nèka, paham, paham, ghi? Sanèka carana. Dhâddhi masjid sanèka mangghi tamanco' è masjid. Carana nga' ghi bhuru. Mangghi tamancong cekcek è masjid. Ala' tisu saos sakonè', buwâng, bâccaè, pèl, marè sanèka bi' sampèyan kapan kerrèng, pas sèram nèka ampon soccè pon. Sanèka carana nyoccè'è. Paham, paham, ghi? Wis, la ango' ngajhi arè. Oh, wis setengah jam. Sè ambuwâ sapa? Apa ya njuk rasa korang? Mayu. Apa cang sè è bâbâ kok? Bâh, elè' pangajiân. Ih, jahat. Hah? Ghi' korang. Ih, kamu kurangan ya. Adhu, pacè' tobuk kaè kok. Mon ta' tèghâ cè' tobuk ta' èbâghi toron. Oh, dâ' iyâ. Hah? 2 apa? 2 jam. Engko' soro ceramah 2 jam. Mon 2 jam ngonjhâng diesel rowa. Nah, makè 3 jam ta' kèra matè kor bâdâ solar aja. Ah, cè' nyamanna mon. Terros la, terros. Pola pas rembi' marèna ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, jelas, jelas ghi, jelas ghi. Dhâddhi, masjid nèka yaqadha dâlem Allah. Satu-satunya tempat yang bisa i'tikaf nèka masjid. Terus, mon bâdâ najis è masjid, sèra saos sè mangghi, sè mangghi nèka wajib nyoccè'è, jhâ' dântè'aghi. Karna ta' ollè bâdâ bhârâng najis nèka ètorot è masjid nèka haram hokomma. Dhâddhi, mon tempat laèn bâdâ tamanco'ong ta' napa, sè penting ta' teppa' ka empèyan. Kèng mon masjid ta' bisa para rabu. Jelas, jelas, jelas ghi. Sehingga ada ketentuan-ketentuan hukum yang boleh di tempat lain, tetapi tidak boleh di masjid. Contoh, bagaimana hukumnya makan di masjid? Makan di masjid nèka ca'èpon ulama fikih, ollè, tapi dengan catatan jangan mengotori masjid. Mèn mon ngakan è roma kan kotor, makan ollè ta' napa ghânèka. Tapè masjid boleh makan, tapi tidak boleh mengotori. Kadhi napa hokomma tèdung è masjid? Ollè, sè penting jhâ' ajhâilân. Jangan berjail. Jhâil nèka bâdâ duwâ', bâdâ jhâil nèka najjhis, bâdâ sè ta' najjhis, bâdâ sè soccè. Jhâil sè najjhis nèka sè dâri kamma? Sè dâri tabu' nèka najjhis jhâil nèka. Mon sè dâri otek, soccè jhâil nèka. Bhidhâna napa? Tèngghu patèdungnga. Mon sè tèdung ngettasan tabu' bân cèthagghâ. Iyâ, ta' abhântalan, ta' abhântalan. Tèdung dâ' iyâ aghentang ta' abhântalan, kan tènggiyân tabu' bân cèthagghâ jhuwa. Maka mon jhâil najjhis nèka. Kemungkinan dâri tabu', biyasana bâuna bâcceng sè dâri tabu'. Bâdâ, bâdâ jhâil ro'om, yu. Bâdâ jhâil nèka soccè. Mè' ètemmo jhâ' soccè. Bânnè dâri tabu', dâri cèthak. Ma' èpangghi, tèdungnga tèdung toju' sanèka nè. Kan bâdâ biyasana sè khotbah, ro. Kawan abhâjâng, Ka'. Udah, ya. Kassa' makè jhâil soccè, kassa'. Ma' soccè, polana tèdung toju', karna ngattasan cèthagghâ bân tabu'. Kan ta' mungkin ongghâ mon ta' kèng bâdâ sannyona è dâlem, dâ' iyâ. Bagaimana hukumnya makan di masjid? Boleh, asal jangan mengotori masjid. Bagaimana hukumnya tidur di masjid? Boleh, asal jangan berjailan di masjid. Bagaimana hukumnya merokok di masjid? Dâ' remma hokomma aroko'an è masjid? Ollè, sè penting jhâ' solat. Kor jhâ' somet roko', mon somet ta' ollè. È masjid, è masjid. Jelas, jelas. Dhâddhi, mon aroko' è masjid somet, hokomma haram. Ini sesuai pendapat yang dikemukakan oleh Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani, bahwa aroko' è masjid ka'dinto nèka termasuk haram hokomma. Wah, bâdâ sè protes. Ma' haram aroko' è masjid. Jhâ' rèng orèng ngakan bâng potè, ngakan bâng mèra maso' ka masjid nèka hokomma coma makro. Kan bâuna ghi' ta' nyamanan bâuna bâng potè bân bâng mèra. Kan ghi' nyamanan bâuna roko', ma' haram. Aroko' è masjid nèka dhâbuna Syekh Ismail, bânnè coma mas'ala abahas bâuna, tapè aroko' è masjid nèka istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep nangèna bân arendhâ'aghi masjid. Makanya, merokok di masjid, ghân ghulâ madhâpa'a mangkèn. Mon bâdâ acara è masjid, langkong saè para kèyaè jhâ' sabâ' è masjid. Sè nemmonè bâdâ masjid aroko' kabbhi sanèka. Èngghi kan kodhu madhâpa' kan nèka hokom, ta' èngghi, Ka'? Ghulâ parlo madhâpa', saè nyarè'aghi tempat laèn, masjid dikosongi. Bâri' bâcaan, ta' langkong jhâ' aroko' è masjid sanèka. Tapè nèka bânnè masjid, Kèyaè, nèka ampèrra. Ampèr nèka harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Padâ, mon è dâlem aroko' haram, makè è ampèr haram aroko', para rabu. Jelas? Yâ, sè pentèng la marè ngabâlâ, ètoro' sakalangkong. Ta' ètoro', ta' pa-apa, jhâ' kobhurrâ sampèyan, ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Palampiyan èporpor, ta' kèra teppa' ka engko' la yâ ka'iyâ. Sè pentèng ko' la marè ngabâlâ, tapè insyaallah ètoro' marèna. Ta' èngghi? Insyaallah ètoro'. Jhâ' bâri'-bâri' kèng ta' tao sè aroko' è masjid. Maghân mangkèn, mon aroko'a, toron ghâllu dâri masjid. Ghi, Ka', ghi. Mon aroko'a, toron ghâllu dâri masjid. Jhâ' aroko' è masjid. Mon aroko'a, toron ghâllu. Marè aroko', ongghâ polè ka masjid, ta' ponapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi nomer sèttong, bulân Rejjeb èako bulânna Ghustè. Nomer duwâ', masjid èako dâlemma Ghustè. Sè nomer tello', para rabu, pasa. Ibâdâ pasa nè. Coba, ghulâ sakejjhâ' aghi' nèka bhâkal maso' ka bulân pasa bân sampèyan. Èdu'aaghina, mandhâr nyapo'a kabbhi ka pasa'an. Mandhâr sadhâjâ nèka nyapo'a ka bulân pasa. Mon bulân pasana ta' kèra burung, pagghun dâteng. 20 arè aghi', pagghun dâteng pasa'an. Sè èkatako' ghulâ bân sampèyan tako' ta' bisa ngembâ'. Dhâr lanjhângnga omor kabbhi. Sè hadir mandhâr nyapo'a ka pasa'an kabbhi. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ' apasa è bulân pasa. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ta' matèya mon ta' dâgghâ' abhâjâng tellas Idul Fitri. Baru marèna bhâjâng tellas. Matè ko. Mandhâr pagghun lanjhângnga. Dâ' emma'a tang kanca rè.